meil on Honda. Panna Euroopa. Motorcycles. Ja leiame siit kubatuuri 1100 ST ja näeme, et olenemata aasta arvust temal kasutatakse siis õlifiltrit koodiga HF303. Ja siuke tuleb siis sellele mootorrattale külge keerata. Ja see oli sul täitsa riiulis olemas, on ju? Sul on vist enamus asjad riiulis olemas, et lähed ja võtad. Ja riiulis õlifiltrid on sisuliselt kõikidele tsiklitele 1 või 2 korda aastas tuleb ette olukorda, kus küsitakse mingile sellisele tsiklile, mida siis tõepoolest Eestis võib-olla liigub 1 või 2 tükki õlifiltrit riiulis pole. Ja kui vanast ajast on endal lihtsalt koju vedelema jäänud, siis tegelikult on siin paki peal ka kirjas, millele sobib. Ja, originaalkoodid, vastavused. Väga hästi. No aga siis ei ole midagi, kui tuleb kinni panna. Ega seda nüüd kuidagi läbi ei tule pesta? Ei, tsiklimootorit enamasti läbi ei pesta ja ei ole see mootori õli seal sees nii hulluks enamasti läinud. Aga kaua ta peab tilkuma? Lihtsalt tilgubki nii kaua, kuni enam ei tule midagi ja siis sa oled juba ammu söömas ära käinud ja magamas? No tegelikult või siis ühel hetkel lihtsalt lükkad näpu ette? No ühel hetkel tuleb need punnid kinni keerata, et pole mõtet seda viimast tilka sealt oodata, et siis põhimõtteliselt ta võib nädal aega tilkuda ja alles siis lõpeb ära. Et alustada tuleb nüüd sellega, et piilu sinna õlifiltri kinnituskoha juurde ja vaata seda pinda, mis on siis mootori nii-öelda korpuse küljes õlifiltri tihenduspind. See tuleks kindlasti teha lapiga alati puhtaks, nii et samal ajal ei satu seda tolmu kuskile mujale. Aga tee see ise puhtaks, siis me teame, et see on nagu õieti puhtaks tehtud. Ehk siis põhimõtteliselt lihtsalt see pind siit, kuna tihendab ainult siis, kui pind on puhas, siis see pind, kuhu kohta see kummitihend kinni läheb. Aga see, et siia praegu seda õli peale jookseb, see on ükskõik? Ei ole hullu, see on jah õli selles mõttes, et tihend tuleb niikuinii teha sõrmega õliseks, selleks, et ta õige momendiga kinni keerata, selle õige käemomendiga. Ja viga, mis tihti peale tehakse, ongi siis see, et ei tehta seda puhtaks, sest et kui sa juba seda puhtaks hakkad tegema, siis sa ju avastad kohe, et sul on vana tihend näiteks seal küljes. Ma olen murdnud ennast siia uue filtri sisse. Näed ongi. Ja see on nüüd siis selline hoolikalt pakitud õlifilter. Jah, kilesse pakitud, see kile tuleb siit ümbert ära võtta. Ma just enne rääkisin, et tegelikult see kinnastega töö tegemine on natukene ebamugavam kui paljakäsi tegemine. See on harjumise küsimus. Kui sa harjud nädal aega tegema kinnastega, siis pärast on sul juba naljakas ilma kinnasteta teha. Nagu sa näed, siis läigib vastu, ehk siis ta on juba natukene tehases sisse õlitatud, on pandud sinna niisugust määret, et ta ei ole täiesti kuiv. Nüüd ennem, kui see õlifilter külge keerata, ennem peaks siis panema sinna tilkõli sisse. See on siis vajalik selleks, et kui esimest korda mootorit käivitatakse, siis ei teki seda pindpinevuse efekti, kus hakatakse õlipumpe pakkama läbi kuiva filtri materjali seda õli läbi pumpama. Aga ma lihtsalt pistan näpu sisse ja siis teen või kuidas see tehakse? Sinna sisse kallatakse tilk uut värsket õli, mis pärast mootorisse läheb. Tegelikult kõlab loogiliselt ka. Jaa, tundub nii, et vana õli pole mõtet nagu tagasi panna. Et ma annan sulle siit ühe sellise 4-liitrise punsu. See õli meil sinna sisse läheb, Castroli 10V40. Ja ära teda nüüd ainult jumala eest ääreni täis kalla, vaid kalla sinna üks pisike tilgakene. Vaata õlipunsudel, kui on vähegi viisakas tootja, siis tehakse selline asi, kus siis see käib niiviisi natuke välja ja mina olen sõrmega teinud teda tihtipeale isegi otsast natukene selliseks, et siis... Ma olen näinud mingid sellised variante, kus on selline peenike kõrsa sees. Jaa, on igasuguseid, just. Ja ühesõnaga valan siia sisse. Pane sinna mingi pisikene, aitab. Nii. Sellega on tagatud, et see filtripind on märg, nüüd keera kork uuesti punsule peale. Vajutan selle sisse ka? No, vajuta sisse, jah. Aga mis nüüd sellest tihendi õliseks tegemisest sai? Tihendi õliseks tegemisest sai tegelikult see, et nagu ma ütlesin, ta tegelikult on juba tehases sisse määritud, et ta ei ole kuiv. Et see täiesti juba sobib. Kui on nüüd tegemist sellise tootja filtriga, kus see tihend on kuiv, siis seesama näpp või kindaga näpukene siis teed mootoriõliga kokku ja selle sama värske mootoriõliga. Aga seda sa pead oma silmaga nägema, seda kuskil paki peal ei ole mingi pre-oiled või mingid sellist asjad? Seda ei ole, jah. Ja nüüd sa pead ta sinna külge keerama. Vaata see koht täpselt välja ja... Ma panen siit selle tulukesega põlema, siis näeb äkki kaamera ka midagi sinna ja...
tunneta kenasti seda keeret, jõuga midagi teha ei tohi, kui sujuvalt ei liigu, siis on järelikult mingisugune probleem. Sujuvalt liikus ja nüüd on see osakond, kus ma pean siis keerama ta nii-öelda selle mõistliku jõuga kinni. Just, siit külje pealt on siis näha juba, et pinnad hakkavad enam-vähem kokku saama. Kindaga on see, et kui see kinnas veel õline ei ole, siis see kinnas haagib tegelikult paremini kui käsi. No nüüd on minu meelest küll normaalselt kinni. Ja kui sinu meelest on normaalselt kinni, siis sa võid igaks juhuks katsuda selle üle. Ma igaks juhuks keeran veel pärast. Jube piinlik, kui mitu tiiru saab veel peale keerata. Ma katsun ta kõigepealt ise üle. No katsun oma profi käega, manomeetri sees. Kuda ta siin on, jah, ega teda rohkem ei ole tarvis. Ja igaks juhuks me võime panna siia peale. Olen võtnud valaõlifiltri võtme. Näed, juhtub ka professionaalid. Võtame siis õige õlifiltri võtme, paneme ta siia peale ja katsume lihtsalt võtmega korraks üle, et siin midagi väga lahti pole jäänud. Ja ütleme nii, et Väntsi käsi on ta keeranud nii korralikult kinni, et ei ole siin ka õlifiltri võtmega mitte midagi peale enam keerata. Pigem siuke katsumise efekt sellel asjal. Antud juhul oli. Nii et tublisti kokku keeratud. Ja nüüd jääb üle siis ta lihtsalt valada õli täis nii palju, kui norm ette näeb. No ütleme nii, kui sa praegu kallama hakkad, siis sa saad tõenäoliselt üsna kaua kallata, sest et väljutuskorkide pole veel tagasi panda. Ja nüüd ongi selle korgi aeg, mida selle korgi tagasi panemisega tuleb tähele panna, aga sellega oli veel see jama, et esiteks on ta praegu kadunud ja teiseks oli seal küljes seib, mis oli vaja ära vahetada. Seib on vaja ära võtta ja lähme siia teisele poole, siit on parema käega hulka mugavam seda asja ilmselt teha. Ma ei tea, kuhu sa selle seibi panda oled. No võt. Siin on paberi sisse kuskile või? Ahah, on alles. Nii, aga puhasta see paberiga ära, pane korra kruustangide vahele ja proovime selle noaga selle seibi sealt ilusti viisakalt nüüd kätte saada. Nii, no on nagu... Vanad seibi me tagasi ei pane ja vana seibi peale uut seibi me ka kindlasti ei pane, et need on need kõige halvemad variandid. Okei. Lihtsalt kinni, nii nagu ma oskan. Oota, kas see asi tuleb siit? Näed, juba hakkas liikuma, et nüüd tuleb ta saata siit lahti ja vaadata, et kas ta nüüd tuleb siit üle keermete või tuleb teda siin hakata natukene meelitama, ehk siis keerama teda kuidagi, kas siis näpuga. Tihtipeale näpuga ei õnnestu see asi. Mulle tundub üldse, et sinna võib-olla vale läbimõõduga pandud. Veidralt kuidagi üldse. Ja tuleb teda hoopis näiteks kas tangide või kullinokkadega siit ilusti keerata maha niiviisi, et keeret samal ajal ei kahjusta. Õhuka alumiinium lätakas ta tundub olevat. Aga see on, noh, ta ongi sellised või see on ikkagi mingisugune sama telkin? Tead, see on selline, et see tundub natuke isegi sama telkini moodi, aga see äär on ka siuke, nagu oleks ise välja lõigatud. Just, et selline naljakas ta tundub. Niiviisi ta kenasti siit ära tuleb. Ja nüüd tuleb paberiga teha see pind puhtaks. Jah, see näeb küll üsna siukene kummaline välja. Servad on ka nagu oleks ise plekitükist välja lõigatud. Noh, ega vaata loovuse eest tuleb ainult ju plusspunkte anda muidugi. Aga nüüd on nii, et... MacGyveri põlvkond, vaata, ega me peame ise ka tegema. Nüüd sa teed selle sahtli lahti ja avad ühe karbikese. See on nüüd see koht ilmselt, mida kodukasutaja teha ei saa. Et siukest karbikest avada, kus on siis hunnikute viisi neid seibe, et leia vastavalt korgile õige seib on selle mängu nimi. Eks sa pead natukene nõustama, sest ma ise eelistaks olnud seda. Ma arvan ka, et see võiks näiteks olla sinna täiesti sobiva läbimõõduga. Otsa läheb ja no ta võiks mingi pool milli muidugi paksema servaga olla. Jah, aga nad on tegelikult millimeetri kaupa tehakse, et kui sa siit võtad väiksema, siis see siia otsa lihtsalt füüsiliselt ei lähe ja me teda suuremaks puurima ka ei hakka. Selge pilt. Ja nüüd ei olegi muud, kui tuleb lihtsalt keerata. Aga see tuleb ka enne puhtaks teha, see vilaline. Absoluutselt. Ehk siis... Ja see puhtaks tegemine on selles mõttes nagu hea profülaktilise omadusega tegevus, et sa näed ära ka mingisugused hädad ja vead, on ju. Nii. Aga mis sa siit näha saad siis? No kui seal on näiteks mingisugune kahjustus, mingisugune löögikahjustus, mingi pragu, kus juures mõrasid on tihti peale ette tulnud. Ahah. Lihtsalt sõitnud mingisuguse asja otsa ja...
üks variant on sõitnud millegi otsa, teine variant on liiga kõvasti kunagi kinni keeratud. Okay. Sest et bolt on ikkagi terasest ja see mootorikorpus on alumiiniumist, nii et üks on oluliselt pehmem kui teine. Vaat nüüd on küll see koht, kui sa ütled, et käetunne on väga erinev, nii et kui ei ole jõumoment võtit, newtonmeetrit keeravat võtit kodus, siis tuleks võtta võimalikult lühikese varrega selline padrun. Aga mis me teeme, kas me paneme praegu õieti kinni või paneme lihtsalt lühikese varrega padrun? Näpuga keerasid seda kenasti lõpuni. No jah, nii palju kui kinnas libisema hakkas, tegelikult rohkem näpuga ei lähe. Ma arvan, et võtasid üks padrun, mis sulle ennem siin lahti keeramisel abiks oli. Jaa, aga ma juba kaotsin selle ka ära. Näed, see on sul siin. Ja katsu, kas ta on kinni ja siis katsume selle igaks juhuks momentvõtmega üle. Loodan, et sa nüüd kohe niiviisi üle ei keera teda, aga... No ta on selles mõttes kinni. Ma ei julge rohkem keerata, võõras otas ka pärast on mingid tükid taga. Nii, luba korra mulle, et ma keeran kõigepealt oma käetundega ta niiviisi vaikselt kinni. Jah, ütleme nii, et praegu tegelikult juba aitaks vaskseib on all. Kontrollime üle, mis jõumomendiga ta kinni sai. Selleks võtame jälle sahtlist ühe momentvõtme ja keerame ta 20 newtonmeetri peale. Paneme sinna otsa siis 17 võtme. Jah, ma siin enne ka jutu sees tahtsin momentvõtit öelda, aga ütlesin hoopis mingisugused absoluutselt vale nimed on. Jah, et proovime jälle, et õiget pidi keerame ja võtta proovi üle, kas seal 20 newtonmeetrit on peal, sellest õlikorgi jaoks enamasti piisab. Jaan, mis on 20 newtonmeetrit õlikork või? 22. Kui klõps ära käib ja no nii, käis klõps ära, nii et... Ma pole saanud keeratagi midagi. No võt, siis järelikult oli käetundega juba täiesti piisavalt selle lühikese varrega ta kinni keeratud, nii et 20, 22, 24 on siuksed pädevad momendid siis. Jah, ja nüüd... Vot nüüd sa pead hakkama küll seda sissekallamisprotsessi õige, ja ma juba tahtsin öelda, et nüüd on see lugu, kus te hakkate ise seda kokku tagasi panema ja meil on ilusasti saade läbi, aga näed, tuleb veel õli sisse ka panna, sest see on kõige olulisem selle asja juures. Jaa, nüüd on küsimus palju. See palju vastuse saab kas remondimanuaalist, seda, mis on mootori peale kuskile kirjutatud, seda ärge uskuge. Need numbrid, mis sinna peale on kirjutatud, ma ei tea, kust nüüd võetud on, aga need on tihtipeale üsna mööda, päris 300-400 grammi mööda. $3,7 liitrit. Nii et välja tuli sealt oluliselt rohkem tegelikult, kui seal peaks olema. Et võib-olla oli siis üle täidetud kunagi. Et välja tuli 5 liitrit sisuliselt. Nii, saime õlikoguse kätte. 3,7 liitrit. Siin on vähe kindlasti. Siin on meil liitrikene. Nii et ma annan sulle selle liitrikese ära. Aga selle ma lihtsalt kallan siia sisse ja ongi kogu lugu. Või ma pean siin midagi tähele ka panema? Ei, otseselt tähele ei pea panema jälle siin. Selle ma tegin juba ära. Ma vaatan ka, et ta on kuidagi juba puhas. No võt. Et jätta ainult meelde, palju sa sisse oled kallanud. Ja madu ei tule välja. Tekitad talle siuke pisike tila näiteks ja võib ka kasutada lehtrit, aga antud juhul see lehtrile jääb see kondel ette, nii et see siit tilaga kallates on päris hea. Ei tasu kallata liiga suure hooga. Et vaikselt sujuvalt ja saad siit liitri ja ma toon sulle üht-teist juurde vahepeal. Siin on muidugi see jama, et see kondel jääb jälle ette ja tõenäoliselt tuleb siis mingisuguse lehtri teema peale jälle mõtlema hakata. Kuidas see nüüd lahti käib siis? No, mõtle välja. Ei, oota. Ennem tuleb tõmmata stopper maha. Vaata, siin on siuke stopper. Millega sa saad siis avada, nüüd tõmmata. Ja, see on minule tuttav pudel. See on sulle meeldivam, jah? Et enamasti on niiviisi, et selle normiga võrreldes kallatakse sisse natukene vähem. Et kui see norm 3,7 seal näitas, siis kui sa oled juba 3,5 sisse kallanud, siis enamasti õliaken juba näitab, et on päris palju. Ja praegu on liiter sees ja teine läheb, on ju? Just.
kaugele sa oma elamisega jõudnud oled? Ma olen nüüd 3 liitrit sisse valanud ja tegelikult, näe, see täitsa näitab juba. Ja see näite täitsab juba. Aga noh, ühesõnaga valad juurde ja seni kaua peangi valama, kuni ta jõuab selle õige kripsuni. Tegelikult on niiviisi, et sisse kallamisel sa võid maksimumini ära täita, siis teeme proovikäivituse, siis hakkab õlipump ringi ajama ja peale seda tekib see nii-öelda õige ja lõplik tase. Okay. Nii et sisuliselt ütleme 300-400 grammi võid veel kallata ja siis teeme juba proovikäivituse. Nii. Kolm 400, no see veel ei ole. No nüüd läks veits rohkem, läks pool. Jah, no all on ka maksimum täis. Nii et sa oled sisse kallanud siis 3,5 liitrit. Nii, aga siis selleks, et proovikäivitust teha, jälle see korgi pind puhtaks õlist kõigepealt lapiga. Siit ka tilk ära. Kork kinni, starteri nuppu ja nii, ignition, aga tee oma mitte õlise käega. Just. Siis on lihtsam. Pärast kutt keerab gaasi ja käsi libiseb. Nii, mõtle läbi. Panid kõik asjad kinni. Alla punn sai, peale punn sai, õli sai sisse, uus õlifilter sai. Võib käivitada. Vaata, ja kuskilt alt ei pritsi ega ei tilgu. Ei. Aitab küll. Niisama vähe tulebki panna, aga kas ma lasen ta nüüd üles tagasi või mis seis meil sellega on? No, nii et sul endal mugav oleks. Õliakent on hea vaadata, kui ta heal silmakõrgusel on. Põhimõtteliselt on otsas. Nii ta ongi, selles mõttes, et mitte, et otsas nüüd oleks. Ta mööda mootorit laiali pritsitud praegu. Eks ta nüüd vaikselt valgub allapoole, aga kui norm oli 3,7, siis ja 3,5 on sees, siis järelikult paarsada grammi sa võid ikka sinna juba juurde kallata ära, nii et kui see õlitase nüüd vaikselt seal kerkib, see ongi see, et tuleb teda tibakene oodata ja siis teha see viimane järeltäitmine ja peale seda ilusti ka kõik leegikad ja sumpsi osad õlist puhtaks teha selleks, et see õli ei hakkaks siis pärast kõrbema esimese valgusfoori all. Jah, see süge kärsakas on tegelikult päris hull ja eriti veel suitset seal teiste. See ehmatab ära sellepärast, et sealt kondi alt tuleb järsku seisma jäädes valgusfoori taga niukene suitsupahmakas ja kõrbend õlihais, et võib päris hirmus hakata. No vot, ja iseenesest niisama lihtne see õlivahetus oligi, nagu näha sain mina hakkama. Neeme küll juhendas, aga järgmine kord oskaks juba tõenäoliselt ise teha ja aega läks. Tund täpselt siis. Tund täpselt. Ja Väints jätab meile selle kõige nõmedama töö. Jah, saate selle kokku tagasi panna. Kondleid ümber lapata. Ja ma pean tunnistama, et mis õlistesse kätesse puutub, siis need on täiesti puhtad, nii et midagi hullu ei juhtunudki. Muidugi ebamugavam on teha siis, kui ratas on maapinnal. Jaa, sest see peab olema põlvili maas enamasti. Aga noh, tehtud. Tehtud. Järgmine challenge. Just.